تسلم إلى حضرة سيدنا ونبينا حبيبنا شفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد قاسم أنور بن جسم البنجري وشيخنا ورفيقنا الشيخ محمد زين بن أغني والشيخ محمد رضوان بن حسن البصري، وإلى روح الشيخ إحسان محمد دهلان الجنبيسي، وإلى روح قطب العلوم محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحق علينا، وإلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا وعلى ذريتنا من جميع البلاء ببركة ما نرسل خاصة وكرامة في الآخرة، وأن الله يرزقنا التوبة والتوفيق والهداية وحسن الخاتمة في خير ونعمة يمن علينا بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرة والروحانية والجسمانية، وطول العمر إلى فوق المئة في صحة كاملة وعافية كاملة، إلى كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة، ويدخلنا وإياهم برحمتك جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وعلى، يا رب الأرباب، على كل ما على نبي صلى الله عليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. والثاني أن الشغل له أكثر، فإن العقل والهوى كلاهما فيه، فهو معترك العسكرين، الهوى وجنوده والعقل وجنوده، فهو أبدا بين محاربتهما وتقاتلهما وتناقضهما، وحق بالثغر أن يحرس ويحصن ولا يغفل عنه. Kemudian di antara buah pemikiran Imam Ghazali tentang hati. Yang pertama semalam, nah, di antaranya itu adalah lima jar Imam Ghazali nang kuperdapati ketika hasil tafakur daripada hati sidin, hati itu jar sidin. Yang pertama semalam adalah bahwasanya hati itu adalah nang dimaksud oleh syaitan, musuh kita nih. Dan dia menghadapinya tarus, melaziminya tarus supaya menggoda kita, supaya mau terjerumus ke dalam api neraka. Maka dipeliharalah, ujar Imam Ghazali, daripada hati tadi. Kemudian yang kedua, أن الشغل له أكثر. Bahwasanya الشغل, nang ngaran الشغل له, aktivitas bagi hati itu أكثر, lebih banyak. Jadi hati inilah di antara batang tubuh kita nang paling aktif, nang paling rancak kada mau baranai, itu adalah hati. Cuman nya kada bergerak pang. Kada mau istirahat katanya dah. Nah, itu siapa? Hati. فإن العقل والهوى, karena sesungguhnya nang ngaran akal dan hawa. Hawa tu kada bagus jua berarti lah. Jadi lah lawannya nang bagus napa? Akal. Hawa ya nafsu, hawa nafsu jar. Kakawanannya haja itu. كلاهما, nang dua ini, akal lawan hawa, فيه, itu andaknya di dalam hati. Akal membawai kebaikan, hawa membawai ke kemaksiatan. Tu suruh tarus tu kada bapaparayan kecuali guring manusianya. Atau sampai mati ha. Nah, kalau semalam nang ngaran jin, qarin ada di dalam hati kita, itu kada mau keluar selama kita masih hidup. Bila sudah mati meninggal dunia, hanyar jin qarin tadi keluar. Nah, kaya itu jua nang ngaran hawa tah. Senantiasa menggoda kita supaya mau berbuat maksiat selama kita masih hidup. Lamun sudah mati, hanyar ampih. Atau bisa jua nang ngaran mati itu kawa ditundukkan hawa nafsunya tuh. Nang kata-katanya sudah menjadi mutmainnah. Kawa diarahakan. Nang dua ini andaknya di dalam hati. Dan jadi akal manyuruh tarus berbuat baik, hawa manyuruh tarus berbuat maksiat, jadi ini kada bapaparaian. Nang ngaran kalb tadi, kalbu tadi tuh. Ada satu pendapat kaytu pang lah. Ada satu pendapat memadahkan bahwasanya nang ngaran akal itu andaknya di dalam hati. Jadi mahallul aqli ar-ra'su jar. Itu ada satu pendapat, cuma nang termasyhurnya pendapat nang ngaran akal itu andaknya di dalam hati. Ada pendapat tadi nang selain itu, bahwasanya nang ngaran akal atau hawa itu andakannya di dalam utak, kepala. Itu pendapat nang jarang. Kil. Fahuwa mu'tarakul askaraini, bahwasanya, maka bahwasanya nang ngaran hati itu berarti mu'tarakul askarain. Itu tempat atau medan perang al-askarain, dua daripada pasukan. Dua kelompok. Jadi medannya toh lah, kalau kita kan biasa mendengar perang, terjadi perang, di mana medan perangnya? Di Badar misalnya. Atau di Uhud. Itu medannya Uhud atau Badar. Ada ini kada, tempat yang berperang berkalahinya si akal lawan hawa itu adalah di dalam hati. Nah, kada bapaparaian, kada baistirahatan. Oleh anu tu jar mandak ronde satu. Istirahat banyun dulu, jakanya urang basaung hayam tu kada. Kada baistirahatan. Siapa al-askarain tadi? Al-hawa wa junudihi. Hawa dan pasukan-pasukannya. Jadi antara nafsu lawan hawa itu sebenarnya ada perbedaan sedikit kalah. Hawa nafsu, cuman sama-sama jahat. Jadi kapalanya siapa? Hawa. Junudih itu siapa? Anggotanya, anak buahnya, pasukannya itu siapa? Di antaranya jar siapa? Syekh Muhammad Ihsan Jampes itu ada 10 di antaranya. Yang pertama jar Ihsan Jampes napa yo? Nang ngaran anak buahnya hawa tu napa? Adalah al-hasad. Hasad itu dengki, lain hiri lain. Kalau urang hiri manuruti bagus saja, kada marusak di urang. Ada hasad tu kada, malihat di urang bisi kelebihan, inya maulah supaya jangan baisian lagi urang tu kayapa. Hasad tuh. Malihat urang bisi rumah bagus, kayapa supaya rusak yo, atau supaya hangus habis kaya itu, dipikirakannya tuh. Kan bagus lah. Hasad. Penyakit Nabi apa, penyakit iblis kepada Nabi Adam itu adalah hasad. Itu aja sabuting aja penyakitnya tah. Jar Allah Ta'ala, "Wa kana minal kafirin." Melihat orang bakandaraan bagus, dicarinya jalan supaya rusak kah, supaya hilang kah. Hasad aja tuh. Menggerunum mudahnya ya Allah. Utangan jua, jar kaina kariditan jua, nang mambayari urang jua. Saurang nang galu lah. Ngalih ya orang hasad dah. Makanya orang-orang hasad tuh biasa rajin lah. Biasa tuh orang-orang hasad itu satu profesi bisa tuh. Satu model pekerjaan. Bilanya tukang jahit, tukang jahit jua. Bilanya tukang bica, bica jua. Kan gambarakannya apa lagi tuh? Tukangnya, tukangnya jua. Sampai nang ke atas-atas dah. Makanya ngaran hasad tadi dirusak, marusak itu maksudnya. Jakanya hasad tadi maniru, kada apa-apa. Jaka misal pang jua pulang tuan guru, ya tuan guru jua hasadnya tuh. Apalagi nang guru-guru, guru viral tuh lah, hati-hati itu. Sadikit salah dihantam urang kan. Inya nang ngaran hasad itu napa? Sarik banar urang itu terkenal labih pada inya. Nya kaya itu pang kita nih, bila setiap ada sisi baik, mun dijajanaki, diperhatiakan, ada haja sisi kada baiknya tuh. Apa haja tuh, Kak? Apalagi nang ngaran manusia badahulu urangnya tuh. Manusia itu asyarru atau inna syarra ma'junun ma'al khairi fi turbatil insan. Nang ngaran manusia itu dijadikan diadun daripada nang kada baik lawan nang baik tanahnya tuh. Jadi pada dasarnya memang manusia itu ada bisi salah, bisi kesalahan, mun dicari ada. Nah, tapi nang dicarinya hingga nang salahnya tadi. Itu pang masalahnya. Padahal kebaikannya pang banyak banar. Manfaatnya banyak banar, cuman sisi kada baiknya nang diperhatikan. Jadi maksudnya tuh ambil sisi baiknya, tinggal sisi buruknya. Jangankan nang kaya itu lah, nang aliran-aliran Qadariyah Jabariyah itu kan kada baik lah. Aliran Qadariyah, i'tiqad nang kada Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada ngarannya Jabariyah, ada pulang ngarannya Qadariyah lalawanannya. Jabariyah itu malulu Tuhan sampai mangaluar di pandirnya, itu tuh salahnya. Ada ngarannya pulang alirannya Qadariyah, itu kadada nang mamakai Tuhan, kadadanya. Kami kekuatan kita saurang janya. Ada sisi baiknya, andak Qadariyah tadi di luar ya kalo, dan Jabariyah andak di dalam. Selesai. Di situlah nang ngaran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada aja baiknya. Asal mau bapikir. Banyak kaya itu ha. Nang kada baiknya paling sadikit, cuman itu nang dipikirakan. Itu pang sifat manusia udah. Di antaranya lagi ujar Ihsan Jampes napa? Anak buah daripada hawa itu adalah ujub. Marasakan hebat. Ujub ngarannya. Jadi sampai, oh, sebenarnya kaya itu jar, ujub itu daripada kahimungan, kasasanangan sampai berlimpatan, berlebihan timbul ujub. Ujub lawan amalnya kah bisa. Ujub lawan keahlian kebisaannya kah, ujub lawan hartanya kah, kaina lawan anaknya kah, kaina. Padahal baratan tu milik Allah. Makanya kata-katanya inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sampai awak kita bulik lawan Allah. Harta pang bulik. Nah, kaina lawan siapa nang ditinggalinya kaina? Ada ampunnya pribadi berarti. 10 aja lah jar Ihsan Jampes tuh. Nah, jadi nang ngaran al-hawa wa junudihi wal aqli dan akal wa junudihi, akal dan pasukan-pasukannya itu berarti nang baik-baik haja. Itu fahuwa abadan baina muharabatihima. Itu selama-lamanya selalu di antara muharabatihima. Baperang tarus tuh. Babisik-bisik badudua masing-masing. Nang hawa manyuruh kada baik, nang akal manyuruh baik. Nang mana nang didangari oleh kita, oleh hati tah, itu nang digawinya berarti. Jadi mun malihat kita tuh lah lawan seseorang berbuat ibadat, misalnya sumbahyang, misalnya puasa, misalnya bersedekah, berarti nang manang akalnya tah. Oh, ini manang nih akal. Mun kita lihat johirnya tah, kaina pulang malihat seseorang tuh mancuntan, berzina, minum khamar dan lain sebagainya. Nah, berarti itu inya nang manangnya itu adalah hawanya atau pasukan-pasukannya. Kalah akal berarti. Kan kaya itu pang. Bahanu manang akal, bahanu manang hawa. Apalagi orang tuh lah nafsu nang ngarannya masih ammarah bisu, itu kada mau manang akal, hinggan hawa tarus nang manang. Napang tuntung berbuat maksiat nang ini, nang lain pulang handak berbuat maksiat, contohnya nang lain misalnya tuntung tuh nang apa ngarannya bazina, handak minum pulang lawan khamar. Kan kalau baturus-turusan aja tak. Berarti nang manang tuh cuman hawa aja. Itu ngarannya nafsunya, ngarannya al-ammarah bisu. Tapatut sadikit kena pulang, ada ngarannya pulang lawwamah. Manggawi jua lawan maksiat, cuman sadar tahu diri bahwasanya ini salah, ini dosa. Tapatut. Hanyar nang ngaran mutmainnah tu lah, itu sadidikit kada handak lagi berbuat maksiat. Kecuali ha, dapat sifat qaharnya Allah Ta'ala, kada kawa mangarasin. Capat-capat pulang batobat. Wa taqatulihima, saling berperang jua. Wa tanaqudihima, nah itu sama aja makna itulah, saling berlawanan. Nah, jadi nang ngaran hati kita nih lah, andakan di situ, akal di situ, hawa di situ, kan banyak lagi nang anak-anak cabangnya tadi tuh, anak buahnya si hawa tuh napa? Apalagi urusan dunia macam-macam pulang kan, di hati jua andakannya pulang. Bayar listrik di situ jua andakannya. Bayar liding di situ jua kan, maka Oriental haja nak balarang jar wahini bunyinya. Nang 3.000 jadi berapa? 9.000 ah. Nang tahu pulang habarnya, di stoknya babanyak situ pulang di gudangnya. Bila wayah larang hanya diungkainya kaina. Napa harganya? Harganya balarang jar. Nukar wayah apa? Wayah murah. Hati-hati urusan manimbun urusan makanan, hati-hati. Kalau timbul di situ kaina ngarannya, napa itu? Al-makru, manimbun harta nang waktu kaina gasan orang Islam tadi tuh, nang waktu kaina bilanya larang hanyar diungkai, maambil kaina ujungan harta nang larang tadi. Timbul di situ ngarannya haram. Dan orang Islam memerluakan saurang manabun. Ada hukumnya itu. Napa hukumnya? Haram. Urusan makanan tuh jelas kayak itu aja rasanya tuh di Irsyadul Ibad tuh urusan makanan aja tuh. Urusan yang lain rasanya kada pang itu. Masker ditabun orang kena kawa jauh lo boleh kain kena kain apa kada diulahi. Ih, banyak jauh semalam. Masker nang warna hijau dah, hijau anum dah. Di stok di anu orang kena kawa aja kalau bolahi dari kain biasa aja, cuma tiga lapis kah kaina. Talambat jua masuk kupitnya nih. Rasanya tuh makanan aja urusan itu. Belum lagi bayar ini, bayar itu, di hati jua andakannya tuh kan, jadi pusing dia. Jadi hakun darah tinggi tuh. Tarabah. Napa ngarannya? Stroke kah? Padahal kita telah dilajari itu sudah tentang tauhid tuh, kita ini udah yang ngaran makhluk ini adalah tanggungan Allah, cuman parasa kita hanang menanggung itu pang masalahnya jadi sakit kapala tuh. Nang ngaran al khalqu iyalullah dah. Jakanya kawa tuh diingatakan tuh bener itu, cuman nya kada ingat banget. Nang ngaran al khalqu iyalullah, makhluk itu adalah tanggungan Allah. Bila tanggungan tuh urusan Allah tuh. Handak dua kah anak, handak tiga kah? Siapa lagi nang ditanggung lagi? Napa-napa kan nang disandang jagarnya. Wa haqqa bisagri, kemudian haknya bisagri, dengan sagri itu poros lah, ayyahrusa, hati tadi maksudnya poros itu ya hati. An yuhrasa, bahwa dipelihara, wa yuhsana, dan dijaga, wala yughfala anhu, dan jangan dilupakan daripadanya urusan hati tadi. Jaga bujur-bujur ya sudah. Karena di hati itulah tempat berkecamuk perang antara akal lawan hawa. Kita sudah mempelajari ini, nah, nang datang nih jar khatar-khatar nih. Ini dari hati kah? Apa dari Allah Ta'ala kah? Dari syaitan kah? Ini dari malaikat kah? Dari nafsu kah? Sudah kalau dibahas ini udah. Urang nang memperhatikan itu nah jarang-jarang, itu nang tagaritik terlintas di dalam hati. Ini dari Allah kah, dari malaikat kah, dari syaitan kah, dari nafsu kah? Samalam napa? Bila dari nafsu, itunya itu haja tu pang kahandaknya. Aku handak ini janya nang kada baik tuh. Kada kawa dihurup-hurupakan, kada kawa diubah dialih-alih, kada kawa, itu cirinya nafsu tuh. Adapun nang dari syaitan, bilanya bakahandak ini, kita tegah kawa dijaliakannya aja pulang jalan, cariakannya pulang jalan nang lain pulang, tapi maksiat jua. Nah, itu ngarannya syaitan itu. Adalah pulang dari Allah Ta'ala menyuruh nang kada baik misalnya, tu permulaannya ada mauji, mencoba, tagawi kadakah? Kan kaya itu kalau nang diri terlintas di dalam hati kita nih. Ya kan sebelum kita mengerjakan sesuatu pasti ada yang terlintas dahulu. Atau malam kah dahulu tapikir dahulu kan itu. Isuknya digawi kan. Oh, malam ini, oh, pina urangnya berabah, apa jam kada, taguring kada, bapikir aja tuh. Nya urang dunia pang, jadi nu pikirakannya dunia aja jua. Lain urusan orang-orang nang alim, ya kalau nang dipikirannya tuh urusan-urusan ilmu. Ya jadi Imam Ghazali tadi tuh kupikirakan, kuperhatiakan seluruh tubuh tuh, jadi Imam Ghazali, nang paling banyak itu adalah hati. Kadada nang lain pada itu sih. Tangan kada kaya itu, kapala kada kaya itu, mata kada kaya itu, batis dan lain sebagainya kada kaya itu. Hati aja nang di sini nang pina banyak halnya ini nah. Banyak macamnya nih. Nah, kalau begitu jar Imam Ghazali, wa haqqa bis-sabri tadi an yuhrasa wa yuhsana wa la yughfala anhu. Jaga bujur-bujuran. Jadi dipadahkan Imam Ghazali itulah anu ininya kaini-kaini aja nih. Karena tapi jar si Imam Ghazali putingnya karena apa? Jaga bujur-bujur hati. Kemudian wasalisu, nomor 3, hasil pamikiran Imam Ghazali tentang hati tadi, annal awaridha lahu aksaru, bahwasanya nang datang kepada hati itu banyak sekali, aksaru, saling banyakan. Ya tadi jalan nang membisiki ini ada, nang membisiki ini karena timbul pulang nah ini, timbul pulang pambuhan ini, pulang pikiran ini. Fa innal khawatira lahu kasihami la tazalu taqa'u fihi. Nang ngaran fa innal khawatir, nang ngaran terlintas di dalam hati, lahu bagi hati tadi, kasiham itu jar modelnya nang kaya anak panah aja lagi. Dipanahnya terus, disasarannya di mana? Ada kalau rajin kita lomba memanah tah atau latihan memanah tuh. Itu nang sasaran utamanya tuh nang habang tah. Habang ja kalo lah. Nah, hanyar napa tuh balangnya tuh? Kuning ah, biru ah, putih ah, itu tuh pulang. Cuman sasaran utama nang di tengah-tengah tuh napa? Nang habang itu nah. Itu jar nang datang nih lah lawan hati kita, nang membisiki ini, menyuruh ini, itu khawatir-khawatir tadi nang terlintas tadi, itu kasiham seperti anak panah nang tarus-menerus dipanahkan. Lahu bagi la tazalu taqa'u fihi, nang tarus-menerus gugur jatuh di dalam hati tadi. Udah kita nih, coba kita nih. Asal mata aja melihat, handak pulang nih itu, bapikir pulang kan itu. Urusan dunia. Sudah nukar, handak dipapariasi pulang. Tuntung rumah sabigian, barangnya pulang di dalam parabutannya. Bapikir pulang kan. Sudah baisian pulang barang, misalnya kaya motor, handak mangganti pulang. Kada baampihan, khawatir-khawatir atau khatar-khatar nang terlintas di dalam hati tuh. Napa-napa kan nang datang tuh jua. Jaka nang baik kan nang datang ya kalo. Makanya jar urang tuh lah, aku jar maasi khatar pertama, khatar pertama. Kabiasaan bila ada khatar terlintas di hati handak berbuat baik, itu hadiah dari Allah Ta'ala. Tanpa kita pinta kadada. Aku handak manyunat tanah, nah itu tuh dalam hati tuh gawi balaluan. Itu hadiah nang diberi Allah Ta'ala, nang sayang kada dikerjakan, bursiah kada diberi Tuhan lagi. Aku handak maapa pulang, baca Quran nah, ayo ambil Quran capat-capat. Jadi saban hari kadang-kadang ini diberi Allah Ta'ala aja. Mun sakali itu kada, misalnya kada diasi jua, sampai-sampai sabulanan kada tajapai Quran lagi kan itu. Iya, mun sabulanan bursiah sampai satahunan hanyar tabuka Quran. Bulan puasa. Jadi jar kaya itulah, bila ada terlintas tak handak berbuat baik, gawi. Napa baca Quran, gawi. Handak puasa, gawi. Sunat tuh maksudnya. Lamun misalnya tu lah ada khatar pertama terlintas di hati, inya kana pulang masuk nang kadua tu pulang lain pulang ta. Handak mambari 100.000 manyumbang nah. Ajar bahasa Martapura tu babuatan. Babuatan tu jangan dikira babuat dalam mutur kada. Baanuan, bakukumpulan babuatan tu. Barapa jar terlintas di hati tok handak 100.000. Bapikir 5 menit tahu baham aku nah. Bayar ini belum lah. Ini anu tagihan anu belum lagi nah. Iya mudah. Berapa jar? 50 gin pulang. Tang pulang bapikir pulang timbul pulang. Kada usah gin 50. Gasan ini pulang tinggali ha gasan anu pulang kalau apakah? 25.000 pulang buting itu. Putingnya 5.000. Ih, jarang banar jar banyak ulama-ulama tu baucap. Jarang banar kita bila naik ka mall itu baduit 100.000, jarang banar, hinggan sajuta jar misalnya. Ka masigit pang paling 5.000. Ada 5 ribuan dah. Baik ja 5 ribuan, ada 2 ribuan. Calok, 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 pilih tagugur nang 100.000. Bagawil nang di belakang nah. Eh, panang, panang. Apa? Nah, bapandir kada, bajawil banar jangan. Ambil ai. Urung ka anu, kacilingan. Nang lalu hari Jumahat dah. Babaya jauh hanya di padahan urang. Itu di duit pian tagugur pas mancalok. Nah, ikam am. Babaya bulik mancari lawan apa? Lawan panitia. Ada haraga 100.000. Jar urang kan inya tahu am 100.000 nang mana. Munnya di batulisan udah jar. Eh, pinandu. Pang. Jauh banar guru kita ni lah, jauh banar. Cuman banyak pang kita ni, banyak nang mamadahi tu kada usah membawa nama-nama guru ja, ada ja nang kada tu. Karena menjual nama guru jar ada jua. Cuman kita mengisahkan banar ini. Cuma insya Allah nang ngaran kita lawas di Martapura jua, jadi wajar aja jua bakisah. Guru tu jar bila babica ka Darussalam dahulu, nya maajar pang masih kalas 3 Ulia kalau kada salah. Cuman tahun berapa ulun kada ingat tu, ada aja biasa nang sampat balajar sidin masih. Nang saat ini masih aja tu banyak aja nang hidupan dah. Jadi waktu sidin tu jar balajar, mulai apa, mulai sakumpul nih, tu babica, babica. Kadang-kadang sidin tu jar hebatnya sidin tuh. Waktu sidin naik tu kada pinandu urang. Kan jadi bisa nang apa ngarannya bahasa bubuhan nang Angling Dharma dahulu. Malih rupa kah ngarannya. Jadi urang tu kada pinandu. Nang babuat siapa ni kada pinandu, tahu atar aja tujuan ke mana, ka Darussalam dah bawa. Dan wajar aja bahari banyak aja bica, nang babuat banyak aja jua. Jadi kadang-kadang jar guru nukar napa? Nukar tapih, tapih bibinian di pasar, urang kada pinandu, kenapanya? Kawa nang malih rupa tu kawa. Nang ziarah ke mana-mana itu nah kisahnya tuh. Dan sampai karena ziarah mahalwat di Tungkaran situ jar ya Allah sampai ke sandaran sidin tuh ada diabadiakan. Sampat ziarah ka Pagatan situ manyubarang, eh Pagatan jar apa? Dia tuh Pamulutan kisahnya, bahasa Raung aja kisahnya, bahasa Martapura tuh. Dan sampat di mana-mana kada pinandu urang. Nya napanya jar, inya bila pinandu tu urang kadang-kadang bila handak batutukar tu gratis. Ada hindin tu indah banar. Anggaran bila manukar barang tu gratis indah. Kaina manjual ngaran saurang. Atau dimurahi urang kah kaina. Berapa ada hujung urangnya kalau manjual nang kaya itu tuh. Apalagi di pasar subuh pulang paling 2.000 sampai paling 5.000 paling gancang ya kalo. Iya tu behimat ditawar jua pulang. Ih, babaya bulik sampai ka rumah ingat, nah salah hitung am. Napa kurang 2.000 ni nah maksud. Babulik han kacacangkalan membuliki. Ada ulun tarancak tasalah angsul sir anu jar bini atau di rumah jar biar haja nang saya itu apa ada. Kada menyugihi urang jua. Untuk 7.000 ha misalnya dah. Ngaran bibinian lah. Sampai ka Darussalam tu jar turun di bica, hanyar pinandu tukang bica tuh. Imbah itu pulang julung sidin langsung pak amplop. Buka kelebihan. Kelebihan guru ai. Jadi sidin nya rajaki kam lah. Cuman kalau imam milih kena amplop nang mana nang haraga anu kadada. Jadi wajar urang tu lah mana ilmunya banyak, amaliyahnya kuat, basadakah pulang banyak. Masyhurnya luar biasa, warga marganya tu gitu. Maka ilmunya laduni pulang tuh. Adalah, maaf pang bibinian nih. Ada di dalam kitab nasihat Sayyidina Ali tuh. Ujar Sayyidina Ali, "Idza syawartumun nisa," atau kata-katanya tuh antah al-mar'ah kaitu nah lah. "Idza syawartumul mar'ah" kah atau "Idza syawartumun nisa" kah, kurang labih katanya kaitu. Artinya bila ikam tuh jar Sayyidina Ali musyawarah lawan bibinian, fakhalifha. Lawani kahandaknya. Tok, misalnya tagaritik dalam hati handak mambari tapih, tapih murah haja pang. Nah, haraga 200, 250, atau tangah 200, wadimor. Mambari dua. Jadi jar bini bapandir kana, salambar gin am. Oh, karasi haja ta. Nang mana dua tadi? Dua tatap karasi ha. Nah, itu pang udah. Jar Sayyidina Ali pang. "Idza syawartumul mar'ah" atau "Idza syawartumun nisa fakhalifha." Lawani kahandaknya. Bagus maksudnya. Wallahu alam, dirawa bini kada lagi tu, wallahu alam tu. Atau diraung itunya kali itu. Fa innal khatira lahu kasihami la tazalu taqa'u fihi wa kal matari, dan seperti matar. Matar tu hujan. La tazalu tamturu alaihi lailan wa naharan. Nang selalu menghujani atas hati tersebut lailan wa naharan, malam dan siang. Nyamun sabanarnya pang lah kaitu. Hujan ini jar kada baampihan. Hujan nih kada bapaparayan, kada bamamandakan. Itu di mana langit ada hujan itu. Itu kada baampihan jar tu. Jadi mun handak katarangannya hitam putihnya ada di dalam kitab, ada di dalam kitab Bajuri Syarah Fathul Qarib tah, fikih. Nah, cuman ada kisah nang kaitu. Hujan haja kan tadi tuntung hujan kala. Karena apa? Pawai ya bahasa baharinya tuh. Amun bahujan buhannya. Di tikar Al-Quran ada nang puang hari ini. Kadada ulun nah, saikung-ikung kadada jalan. Jadi kada apa-apa, julun jira satahun sakali haja jua. Jadi napa-napa kah kada tuh. Misal di rantau, di Lumbu, nah kada hujan, di lain ada tuh. Cuman jangan dicari, percaya ha, nang nyata percaya yakin. Karena ada tertulis di dalam kitab ulama tuh pasti ada. Insya Allah inya mangarang kitab dengan kasyafnya, bukan dengan kehendak hawa nafsunya, lawan akal pikiran kapintarnya kada. Di sini kada hujan, di manakah hujan pulang kada tuh? Di rantau sarantauan diperhatiakan kada ada hujan, kaina pulang dicari pulang di lain ada nang hujan tuh. Kaitu tarus juga. Sadunia ini pasti ada. Dan itu per detik pasti ada. Kan per menit lagi. Yakin lah kita. Kamarau di sini jar, di sini kamarau, di mana pang? Wallahu a'lam. Atau misalnya nang kadada penduduknya kah, hujan-hujan di situ. Kan kaitulah maksudnya hati tadi tuh dihujani tarus, kada bamamandakan hujannya tadi. La tanqati'u wala apa? Nah, lailan wa naharan la tanqati'u, kada baampih-ampihan titiknya tadi. Kan maka ada jar lah, maka ada jar malaikat nang ditugasakan Allah Ta'ala tu lah spesial mahitungi titik hujan. Oh, maharatnya. Tapi memang balain pang tangannya, sayapnya itu nah antara kanan lawan kiri banyak banar sudah. Kemudian pulang jarijinya tu jar per kanan per kirinya lain jua pulang. Kanapa jar? Inya spesialis mahitungi titik hujan. Dasar ada dihitungi Nabi Muhammad sampai jar Nabi itu, ikam tahulah wahai malaikat, wahai malaikat jar Nabi, ikam tugas kam napa mahitungi hujan nah bujur ah? Bujur jar malaikat. Ikam tahulah mun mahitungi mulai zaman Nabi Adam, ayo ha, mulai Nabi Adam haja maksudnya. Sebenarnya sebelum Nabi Adam pun ada hujan jua. Mulai Nabi Adam terjadi hujan sampai saat ini di zamanku ini jar Nabi Muhammad, kawalah sajumlahkan, menjumlahkan, menghitungi berapa titiknya? Ujar malaikat tadi, sanggup Rasulullah. Ulun sanggup mahitung berapa titik curah hujan, berapa titiknya nang dihujanakan Allah Ta'ala. Namun di dalam kitab Imam Ghazali itulah ada Al-Hikmah fi Makhluqatillah tah. Itu titik hujan tuh jar sebenarnya tuh nang kaya bungkahan-bungkahan ganal-ganal kaya gunung-gunungan tah. Jadi sebenarnya kaya itu jar, mulai langit tuh kaya itu gugurnya. Cuman karena angin ditampurnya, ditiupnya, nang bungkahan ganal tadi halus sampai ke bumi menjadi titik satitiknya lagi. Nah, jadi di antara hikmah Allah Ta'ala menjadikan hujan nang pertama asalnya bungkahan ganal bahkan kaya gunung nang halus-halus tadi. Babaya sampai di langit kena tiupnya oleh angin sampai kisahnya tuh ke bumi halus. Coba bayangkan pian. Jakanya toh titik hujan seadanya dihujanakan Allah Ta'ala, diturunakan mulai langit. Nang kaya apa ngarannya nih, kubah. Nang ini garang nah. Nih, nih. Kira-kira mun gugur sainian, saini aja nah. Ganal ya. Pas kana kita bajalan, napa habar? Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia. Napanya alasannya? Karena titik hujan. Oh. Jakanya seadanya tak. Ih, menyambati. Kasturi itu pohonnya ganal kalau kasturi itu lah. Kasturi itunya kada berbuah kecuali ganal ya kalau lah. Bahkan ganal-ganal pohonnya itu nah, kalau berapa kali tihang nah ini nah. Buahnya halus banar, apalagi nang halus-halus nang masih nang belum masak tuh lagi. Ih, pas ja kana dahi sini tok. Oh, artinya awak ganal banar batangnya. Buahnya maka halus banar lah jar. Jaka bapikiran, misalnya tuh batangnya ganal, biginya nang kaya durian gitu. Kana dahi kita. Siup, kira-kira. Nyiur haja kan, kana kapala bamatian. Jadi adil haja tuh. Allah Ta'ala tuh membikin sesuatu adil haja. Wala anta taqdiru ala man'iha fatamtani'a, dan engkau jar sidin tidak akan kuasa. Wala anta taqdiru, engkau tidak akan kuasa ala man'iha, atas manolaknya, fatamtani'a, maka akan tertolak, kada kawa kita. Mun saban kalian, saban detikan kita nih dibisikinya tarus oleh akal lawan hawa tadi. Nang akal menyuruh baik, hawa menyuruh kada baik. Kawalah kita maampihi, kada kawa. Manutup kada kawa. Walaisa bimanzilatil aini, dan jangan dikira jar sidin bimanzilatil ain itu sama lawan posisinya lawan mata kita, allati bainal jafnani, nang di antara dua kelopak, ada kelopak mata atas atau bawah ya kala. Lamun kita kulir malihat bapajam merana ya kaytu nah. Jangan dikira kaya itu. Jadi Imam Ghazali hati itu kalau ditutup kaya itu kah? Bila handak dibuka, handak dilihat kan dibuka kaya itu ah. Kada, jar Imam Ghazali, mata ini, hati ini kada kaya mata. Nang bisian dua jafnani, jafan atas lawan jafan bawah. Kita kada handak malihat, kita kulir malihat, pajamakan rana. Hati kaya itulah, kada kaya itu jar Imam Ghazali. Makanya kada kawa diistirahatakan. Makanya pas saja tuh bila seorang ulama meninggal dunia, inya sudah istirahat sudah. Inya sudah puas memikirakan agama sudah. Tinggal menikmati hasil lagi. Jadi jar ulama tuh tersebut sampai kita katanya nyaman banar sakalinya dalam kubur sudah. Ih, kada baparakan lawan di dunia sakalinya. Napang bila di dunia ada haja ngaluknya. Mun di kubur kadada lagi. Nah, jadi nang ngaran kamardikaan tuh sebenarnya mun nafsu masih menguasai hati, belum merdeka nang sebenarnya lagi. Tahun 17 malamnya. Bila masih dikuasai nafsu, belum merdeka lagi. Masih menjadi abid atau abdun, budak oleh nafsu. Tughammadu fatastarihu, nang kawa engkau pajamkan, fatastarihu, engkau bisa istirahat si hati tadi. Kada kawa, jangan dibayangkan kaya itu jar sidin. Jangan dibayangkan kaya mata, ada kelopak mata bawah, ada atas. Au takunu, atau misalnya engkau membayangkan, jangan sidin, kada kaya itu. Fi maudhi'in khalin, pada tempat nang sunyi, au lailin mudlimin, atau di malam nang gelap, fatakfi ru'yatuhuma, maka engkau cukup daripada melihatnya. Mun kita nih lah di tangah padang, misalnya padangnya kadap, atau di tempat nang sunyi, nang kadada balampu sama sakali, itu mata kawalah kada banjanak? Kawa, inya kadada nang dilihatnya. Hati pang kada kawa. Hati ini kada bapaparayan teh. Melihat ini handak pulang, mendengar ini kapingin pulang. Lapah kaytu hati ini lah, lapah. Kecuali mati hati. Au kal lisani, jar Imam Ghazali pulang, atau seperti lisan, lidah kita nih. Jangan dibayangkan hati itu seperti lisan. Alladzi huwa min wara'il hajibaini, nang inya si lisan tadi di belakang daripada dua penutup hajib, hajibain. Hajib panutup, hajibain dua panutup. Apa panutup lisan nang dua tadi? Pertama al asnan, tutupan pertama nang parak lidah tu ada gigi, mun ada masih gigi. Nah, tatutup kala. Kada kelihatan kalo ilat kala. Asanya kelihatan kalo nah. Ditutup nang pertama oleh gigi. Kemudian biar kada bagigi lagi pang, tatap kawa ditutup lawan gusi. Nah, baantup pada gusi. Atau kalau lagi makan kacang jar. Gigi habis. Berapa puluh tahun sudah besen gigi. Ih, kada bagigi kan masih kawa lagi beulah gigi palsu. Kalau Cina. Wasyafataini, kemudian pulang nang manutup lisan kita tadi pulang nang kedua tutupannya adalah syafatani, dua bibir nih. Ya sebenarnya pulang tuh jelas kenapa garang lisan ini ditutup dengan dua nang lain kadada ya. Jaka misal mata sabuting aja panutupnya, jaka mata nih kan buting. Walau kan ada kelopak mata atas, cuman bila barampit hanya anu sabuting aja kalau palapisnya nih. Adapun nang ngaran lisan tadi dua panutup, kenapa? Nya lisan ini berbahaya. Walau barangnya saghirul jirmi kasirul khata'i. Halus barangnya, tapi bila beucap bisa tasalah, orang banyak nang terluka, sakit, sayat, tersayat. Makanya dua, nah, gigi lawan nih lisan, apa anu nih, bibir. Apa nang ditutupi? Lidah nih. Bahimat menjaga masuknya. Sabuting ya pulang kada dua, mata kan dua, talinga dua nih, luang hidung dua, tangan dua, batis dua. Anu pang lisan pang sabuting aja, itu gin sing ngalihan menjaga. Itu gin batuhuk maharagu supaya jangan tasalah nih. Tatap aja tasalah jua. Wa antal qadiru ala man'ihi wa taskinihi. Kawa ai ma, wa antal qadiru, engkau sanggup kuasa, ala man'ihi, atas managahnya, wa taskinihi, dan menenangkannya. Siapa nang ditenangkan tadi? Mata lawan lisan. Kawa ai ditutupi. Barampit lah, nah, muntung nah. Makanya jar Sayyidina Muaz bin Jabal, "Wahai Rasulullah, ulun minta nasihati pang nah, handak ka Yaman, napa nasihat pian?" Jar Nabi Muhammad, "Ambil batu, jurung ka muntung nah, sumpale, kawa lah bapandir kada kawa, maksudnya jaga lisan." Kawa ai ditutupi. Hati pang kada kawa. Balil qalbu, tetapi nang ngaran hati tadi, itu gharadun lil khawatir. Itu memang sasaran atau tujuan utama daripada khatar-khatar nang terlintas, nang datang tarus kada baampihan tadi. La taqdiru ala man'iha, tidak akan kuasa untuk menegahnya, wa tahaffuzi, dan menjaga, anha, daripada hati tadi, bihalin, dengan sasaitu jua. Kada kawa, paksa bahimat. Paksa bahimat. Hanyar kawa. Wa hiya la tanqati'u anka biwaqtin, dan itu tidak akan memutus atas yang demikian itu, biwaqtin, dengan satu waktu. Summan nafsu musari'atun ila ittiba'iha. Kemudian nang ngaran nafsu tadi pulang kisahnya, nang ngaran hati dibisikinya hawa tadi tuh, nafsu pulang maagungakan. Napa? Malawanakan. Ayo capati, jar nafsu pulang Tuhan. Jadi hawa ni ada takhatar, kemudian pulang jar nafsu, capati gawi, capati gawi. Kawannya aja tuh. Wal imtina'u an dzalika, dan tertegah daripada yang demikian, fi majhudi ta'ati, nah, makalahan jar sidin lawan kemampuan nang sungguh-sungguh. Itu majhud, sungguh-sungguh, taqah, kemampuan. Jadi dipaleng lah itu idafatnya tuh. Jadi kemampuan atau behimat, nah, hanyar kawa. Itu adalah amrun syadidun, perkara nang sangat sulit, wa mihnatun azimatun, dan kesulitan nang sangat besar. Hati itu. Mata ditutup, selesai. Lidah tutup, gigi lawan bibir, selesai dah. Hati pang kada kawa. Berat. Tapi mun Allah Ta'ala handak mambari, nyaman haja lah. Mun Allah Ta'ala handak mambari, nyaman haja, mudah haja tuh. Mun lawan Allah Ta'ala tuh mudah haja. Warrabi'u, nang keempat, anna ilajahu asirun, bahwasanya mengobatinya sangat sulit. Cuman jangan putus asa nih lah. Jadi kalau mendengar nang kaya ini kisahnya, bah kaya itu jar, parah diperhatikan lagi kada. Idh huwa ghaibun anka, karena nang ngaran hati tadi gaib anka, daripada engkau, kada kawa dilihat kalo di dalam tubuh kalau andakannya. Fala takadu tasy'uru hatta tadibba fi afatun. Fala takadu, maka hampir-hampir jar sidin tidak akan tasy'uru, mangkau merasa, hatta tadibba, sampai inya berjalan, fihi, padanya tu, afatun muhlikatun, itu kena ada mendapat afatun nang mencalakaakan, wa tahdusa lahu halatun, dan akan terjadi baginya tu pulang halatun, keadaan, fatahtaju ila an tabhasa an dzalika, maka engkau berhajat kepada memeriksanya yang demikian, atammal bahsi, sempurna daripada memperhatikan, memeriksa, bitulil jahdi, dengan behimat nang bersungguh-sungguh, nang benar-benar bersungguh-sungguh. Wa daqiqin nadhari, dan memperhatikan bujur-bujur, wa kasrati riyadhati, dan banyak beriyadhah. Ya, bila riyadhah hati lah sasarannya tuh. Bila mujahadah anggota luar. Nang tujuh nih. Makanya kada lapas lawan riyadhah lawan mujahadah. Mujahadah awak bergerak beribadat, riyadhah hati nang beribadah. Hati nang menjaga. Ya kan misal bulan puasa tuh lah. Muntung kada barang makan, kada minum dulu. Kemudian mata dijaganya daripada berbuat maksiat. Kemudian talinga kaya itu jua. Kemudian tangan, batis dan sebagainya anggota luar dijaganya, itu ngarannya mujahadah. Kaina pulang hanyar hati diriyadhahakannya, dilatihnya supaya tetap ingat terus kepada Allah Ta'ala mulai subuh sampai buka kaina diingatakan jua itu. Itu ngarannya riyadhah, kan paham tuh lah arti riyadhah lawan mujahadah. Nah, kaina itu, kaina pulang bapikir, anu pulang kaina timbul pulang di hati tuh handak berbuat nang kada baik, dilawannya tuh riyadhah ngarannya. Anu lah, jar, misal tuh ada bisikan di hati, anu, ini sembahyang sampai ada waktunya, nah, jar, misalnya mendengar tuh di hati nih, tapi gawi kaina haja lah, jar. Nah, mun dikarasinya, tetap digawinya tepat waktu, di awal waktu, tuh riyadhah tuh ngarannya tuh. Karas tuh. Hanyar batimbul bagayu awak, nah, ngarannya mujahadah. Jadi, riyadhah itu dalam hati, mujahadah di anggota luar kita. Nah, riyadhah, mujahadah, mujahadah, riyadhah itu aja tuh. Sampai pabila itu, jar? Sampai kita mati. Hanyar ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Bila urang jar membaca talqin, ada kena akhirnya tuh lah. Apa ya terakhir talqin tuh rajin kata-katanya. Sampai tuntung, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil. Kemudian bagus jadi baca, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Manangis Guru Syukur aja. Kenapa jadi manangis kisahnya? Jar sidin, aku ni mun mati kena nafsul mutmainnah jua lah. Mun urang nang alim, urang nang paibadat, urang nang ahli hadis itu sampai kata aja. Kita ni pang, nah, kita tatawaan. Urang manalakin saurang bapandiran. Nah, jadi kadang-kadang timbul kena kada baiknya gitu. Jadi kalau bisa, ya kalau bila urang manalakin badiri, badiam. Dangari. Dan bayangakan pulang, oh, aku kaya itu jua kena ditalakinakan urang jua. Nang idza ja'akal malakanil muwakkalani bik wa bi amsalik. Ah, itu bayangan tah. Maka mendengar kalau kita urang dalam kubur persis mendengar kaya urang nang di atas kubur sampai karasak batisnya tuh kadangaran. Urang datang ka, urang bulikan di kubur tuh kan bajajak kalau batis kadangaran oleh nang dalam kubur tuh. Bila kita mengucap salam, mendengar inya dan disahutinya. Mun wali kaya apa? Mun wali cungul inya, mun kita kada melihat pang. Inya hadir di hadapan kita. Makanya kalau bisa ziarah-ziarah wali-wali Allah Ta'ala itu hadirakan sidin jar. Apa wasiat sidin baca? Ya kalo. Jar datu jangan dulu baca Yasin apa-apa, kecuali baca ini dulu 14 kali. Qul huwallah 13 kali jar datu dulu. Salawat 14 kali jar misalnya dah. Atau baca ini pulang, hanyar Yasin misalnya. Tapi nang sabanarnya kada jar lah. Mun urang tah mangarti nang kaya ini nah, mujahadah lawan riyadhahnya tadi itu kada sakadar buka puasa haja kada. Itu salasainya kaina katika wafat maninggal dunia. Tuntung lah. Manang-manang kada-kada, nang penting sudah berjuang. Bila urang berjuang kalah, mujahid kada. Syahid ngarannya. Ya lah. Bila manang pang, udah ya. Makanya jar guru kita jua tah, urang-urang pejuang-pejuang tah, itu sebenarnya inya sudah menang lawan hawa nafsunya. Padahal apa ada sanjata? Adalah nang kaya di urang canggih kadada. Napa maka menang jar? Inya sudah malawani nafsunya, udah kalah nafsunya. Malawan manusia ni nyaman ai lagi. Ya kan urang beperang itu mun malihat musuh hitungan banyak. Nang ini 1000, nah ini 300. Muslim 300, urang musuh, urang kafir 1000. Itu mun urang nang kada kuat ini mundur, bukah. Maka ada peraturan pulang, bila bukah daripada medan perang, lari daripada medan perang, dosa besar. Apa malihat pasukan kalah sudah. Kan maka dasar kaya itu haja urang Islam tuh bila beperang hinggan kalah. Dari segi sanjata masih kurang lagi, bilangan masih kurang lagi. Sampai perang Nabi Muhammad bahari tuh. Tagal sudah dilatih oleh Nabi banar ai, jadi urang perang nang zaman Nabi tu dasar handak mati. Ada cagar bulik pulang ka banua kadada lagi. Maka pulang dasar kaya itu jua ya kalo, nang bininya siap janda, nang anak siap yatim piatu lagi siap. Kan kita saat ini pang apa nang dikurbanakan? Jauh banar kita nih. Barang kita terakhir kena batahlil ya kalo lah. Iya kada menyumbang apa kadada lawan pahlawan kita nih. Ziarah sajumat sakali kadada jua, sabulan sakali kada jua. Ziarah malam ini kada jua misalnya. Ayo kita batahlil di sini malam ini. Tapi kada bawa makanan pang. Makanan ke rumah masing-masing aja, cari napakah macam-macam iwaknya terserah situ. Kangkala ka situ. Cuman parasa ulun kita-kita ni kadada jua pang bila acara tu kada tapi maharap jua nang kaya itu tuh. Malahan tu lah parasa ulun tuh saruan di tangah urang banyak, apalagi nang di higa-higa tuan guru ganal-ganal, ngalih tahu lah. Handak batambah gin ngalih, padahal handaknya lagi. Ini ulun jangankan lawan ulama-ulama, lawan bubuhan kampung gin supanan saruan. Handak haja batambah lagi, cocok banar lagi nih iwaknya anu nih. Wong apa kangkala tuh. Ada pulang diantari kaya itu. Ngalih dah mati urang ini dipandir urang, napa ini jar han, han. Padahal mun sagi adab ya lah boleh oleh banyak-banyak ya lah. Pertama, tamu ada ke rumah kita atau kita lawan urang boleh kita. Makanya jar ada sahabat urang managur lawan guru tah. Guru ni jangkau tarus rupanya nya. Nya urang tuh mengharap dimakan sidin nya kalau bila saruan, apalagi nang tuntung bacaramah pesan sidin jadi nang ada. Urang tahu apa-apakah iwaknya nang senang guru nih. Dijangkau sidin barataan, jadi ada ulama nang mangomentar jar saat itu nih. Cuman bahasa tuh bahasa sindiran aja. Bahasa basindir aja. Nah, apa jar urang manyindir tadi, alim jua pang nang manyindirnya. Nya nang alim tu nang alim jua. Jadi nang kada alim ni kada sempat bakomentar hal itu pada ulun tuh. Jadi jar ulun, ulun kada wani komentar bila ada ulama tu tarsalah, bujur salah misal ulun kada wani tu. Kalau ulun salah jua itu benar. Kalau jadi gibah tuh. Kada tahu lagi kisahnya. Jangkau lah sidin tarus noh. Jadi jar urang alim tadi nang di higa sidin malihat jangkau tarus tadi. Kulu wasyrabu wala tusrifu jar. Silahkan makan, silahkan minum, tapi jangan balimpatan. Apa jangkau tarus inya itu tusrifu biasanya. Disahuti sidin, ujar sidin, innamal a'malu binniyat. Aku makan ini ada niat. Nah, paham ai kalau sidin. Napa jadi niatku? Handak mahimungi ampun rumah, inya batuhuk nah mangipasi. Iih, mati pulang, hidupi pulang, kena anak harangnya. Maka harang nang kada pahidup tuh. Baimat ulun mahidupi, hanyar hidup, hanyar jadi bara. Oh, macam-macam tuh. Kipas tarus. Lapai pulang kena ya kalo. Mun urang mamakan nang kaya itu dimakan urang nang disurungi tadi, sapala kalo nang mamasaki tuh. Itu jar sidin niatku tuh handak mahimungi ini tukang masak nih. Anu sidin jar, anu puas sidin makan jar, jadi nyaman kalo nang manggawi tu silih bahasa Martapuranya tu. Puas. Itu niat sidin jar sidin. Mun nang hudahnya sidin nang kada bamamakanan tu hudahnya. Nang sampai kaluarga tu takutan, bursiah mati, bursiah mati mun kada sing makanan barapa hari ini. Nya urang nang kaya itu mun sudah mujahadah 7 tahun kada makan tahan. Ini ulun mambaca haja pang lah dari hasil mambaca tuh. Umat jar ulun kaya ini. Jadinya makan kada, minum kada, bahkan guring kada. Waktu nang datang nang dua hal nah ini nah, antara al-jam'u lawan al-farqu. Bila datang al-jam'u tadi, apa ya tuh? Makan kada inya, minum kada, bahkan guring kada. Bini kaya balu haja lagi. Digawilnya kada, kaya itu kala. La yablughur rajulu darajat siddiqin. Seseorang laki-laki itu kada sampai lagi derajat siddiqin hatta yatruka, apa? Hatta yatruka imra'atahu ka'annaha armalah. Bini model kaya balu haja lagi. Nah, kadang di situnya nang sampai datang nang hal tu, nang kaya itu tadi, sadangnya sampai sumbahyang kada tagawi lagi inya. Inya kada kawa mengontrol diri lagi tu lah, itu kada kawa mengontrol lagi tu. Di makam al-jam'u tadi, tapi kena bila itu al-farqu pulang kena. Cuman jarang-jarang nang mau lawas kaya itu tadi. Satumat kena ada nang kaya itu mahalnya datang tu al-jam'u tadi. Kena ada tu pulang kena al-farqu pulang kena. Nang kaya kita jua pulang. Kita manuruti kada kawa nang kaya itu. Bahkan, ujar kada bisa sumbayangan aja. Makan pang, makanlah. Makan tarus pang jar. Kada mau pang kaya itu. Guring pang, liwar guringnya jar. Urang sapaket, makan kada, guring kada, minum kada, lawan bini tapisah lawas iih jua. Urang manuruti nang nyamannya haja. Wal khamisu, nang terakhir, annal afati ilaihi, bahwasanya gangguan kepada hati itu asra'u, lebih cepat. Fahuwa ilal inqilabi aqrabu. Inya nang ngaran hati tadi berpindah-pindahnya tu cepat. Nah, jadilah sebenarnya kita ni kada kawa dipastiakan, kada kawa ditatapakan. Bisa baubah-ubah itu nah. Ya memang hati kaya itu, makanya ngarannya gin al-qalb. Qalb itu kan berbulak-balik, baalih-alih, kada tetap. Qalb ngarannya, kalbu ngarannya. Falaqad qila, sesungguhnya dikatakan urang, innal qalba asra'u inqilaban minal qidri fi ghalayaniha. Sesungguhnya ujar urang nih, jar ulama kalu lah, nang ngaran hati itu asra'u inqilaban, lebih cepat, sangat cepat berbulak-baliknya, itu lebih cepat minal qidri, qidri lah. Garisnya tuh ke bawah qafnya. Jangan qadri. Bila qadri ukuran. Bila qadari berarti apa? Takdir. Bila qidri panci. Panci batutup. Nang tutupnya diperhatiakan jar sidin. Nah, nang ngaran parubahan hati tadi itu lebih cepat berubah-berubahnya, bergerak-geraknya minal qidri, daripada panci, fi ghalayaniha, pada waktu mendidihnya. Kaya apa yo mun panci ratan bamasak tah? Naik kalungkuk anu buihnya tuh. Nah, bak, bak, bak. Hati itu baalih-alihnya, bapindah-pindahnya lebih cepat daripada bulak-baliknya tutup panci itu. Satumat kaya ini berubah pulangnya. Dahulu anu jar, wahini anu, cepat saja. Apa gini mun dahulu ha. Jangankan dahulu, nang hari ini kan, nang siang tadi balain pada malam ini, balain bisa. Walidzalika qila, dan karena itulah dikatakan orang, nah ini syair, ma summiyal qalbu illa min taqallubihi, tidaklah dinamakan hati itu sebagai hati illa kecuali karena taqallubihi, selalu berbolak-baliknya. War ra'yu, nang ngaran akal itu, yadribu, menjadikan, bil insan, dengan manusia itu, atwara, beberapa buting hal. Nah, kemudian akan datang, summa in nazalal qalbu wal iyadzu billah, fazallatuhu a'zamu. Jadi kagelinciran hati, tagalincirnya hati itu, jar sidin, kita berlindung kepada Allah itu sangat besar. Sangat berpotensi hati itu tagalincir. Macam-macam karena nang dia ada dalam hati nang menentang lawan Tuhan hati jua kan. Ya'tarid 'alallah alladzi khalaq tuh. Kita betahlil.